E kaháni óilde uggwá burá maincór kaháni, kintu kaháni yiánor mazé añárar koumor kaháni yó cúpaiya asé. Ek cómor mazé e mouc íbattún uggwá bicí dami anthí accíl, e anthí íba íba górot mazé hárái félaiye. Te íba boóut hottún tuaiyé górot, tuai nofaronor fore tuaite tuaite baáire neiliyaré aigiyé goi. Te baáre tuadde cómor mazé góror hañsór mouc uggwáye hoódde ki, ki añzí giyé de tuáñttún, ki tuor? Íba hétun mazé zuab diyé de, añáttu anthí uggwá añzí giyé de, anthí íba tuai de. Toi mouc íba íbaré modot goríbolla bóliyaré tuai diya cúru goijjé. Toi tuadde cómor mazé hotágan fusár gorédde, one anthí íba añzaiyé horé, one íba eçé añzaiyé de yián ciyór né? Te hétun mazé íba zuab dedde, añí anthí íba añzaiyé de górot mazé. Te górot añzai de óile erkela tuor goi, te górot mazé hoóde foór nái, añí rastat mazé eré foór mazé fai. Te mouc íba hétun mazé taajub óiyaré hoódde, one górot añzai eré tuailé hoóre faiba? Górore foór goríyaré górot tua foribó de, one rastar mazé tuailé hontú faiba? Te aiyó, añára añárar otón háraiye aiccí hoór górot, ar añára aiyéré tuai foré. Yián añárattún ekkána goríyaré gour gorón sa, te añárattú ki gorá foribó, yián onorá becók zano. Assalamu alaikum. Ar ibá óilde añár uggwá first video, toi onorá zodi support asé de óile añí mikká zai faijjum.